News kä news ti kɔn ti a diɛl lar kä tuŋɛ. Kui̱ mi kä kui̱ Pangak thɔŋ mi. Ci garä Nuɔrɛ cikɛ yiëth kɛ garä Tɛt. Kɛnɛ garä Ja̱a̱nɛ kiɛn kɛɛl. Cikɛ yiëth garä Nuɔrɛ. To be honest with you, kɛ ɣöö thuɔl a banä ba lat ti kɔn kathara ti ŋuan. Ci ti lar kɛ kɛn Ja̱a̱ŋ ca nanɛ kɛ Tɛt ca nan thiri ti anä. Nɛy ti kɔn ti ci duth piny kä nɛ kɔn kä dhɔl da̱ŋ rɛw, ŋuɛ̈tni da̱ŋ rɛw kä White Army cikɛ duth piny kɛ bar ti cuɔp kɛ diɔ̱k ci kɛn ti thi̱n. So cu kui̱ gan ti kɔn in ca ŋi̱eec, thilɛ ram mi ci ni jɔɔy thi̱n. Kɛn nɛy ti kɔn ti jɔɔy ko̱r mi nan. Ci garɛ ca rɔ kap tɔɔy ti tɔt ti gɔw. Jiäk kɛn dee ti gɔw kɛ mec ca nyɔk jiäk kɛn. Ci garä ca rɔ nyɔk lɛ jɔw. Ciɛ ɣöö cikɛ jiɛɛr rɛy diɛɛr kä rɛy tuŋɛ ci ka̱c raar kɛ guɛy kɛ jɛ kɛn dɔ̱ŋ dee tɛyar bok. So ko̱ rɛy tuŋɛ mi gat te thi̱n dee gat tɛt dee tɛyar cɔl kɛn. But ca kɛ moc kɛ thaarɛ gat tɛt. Gat tɛt ca kɛ moc kɛ thaarɛ. Nanɛ wiee nan tekɛ wä kunyɛ wiee. Gat tɛt ca moc kɛ thaarɛ. Kɛnɛ garɛ Ja̱a̱nɛ ca kɛ moc kɛ thaarɛ ɛ garɛ kɔn. Ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä bia ŋa̱c inɔ. Yɛn Nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw bia ŋa̱c ko̱rä mɔ thi kɔn kɛ thaarɛ mi di̱i̱t thi̱n. Ɛ nɛn jɛn ko̱r. So jɛn dee lar yɛn kärɛ kɔn tiam mi wee kɔn tiam bä jiö yɛ kɔn tiam. But ko̱rä mɛ ko̱rä a tuɔɔk walɛ mɛ kärɛ kɔn tiam. Cɛ ciɛ ko̱rdan i̱ kɔn lɛt mëë tiam na mëëdan kä tuŋä ko̱rä mɛ kä kɔn tiam. Jɛn dee lar yɛn ɔ. Ko̱rä mɛ cɛ gɔaa kä ca lɛl ɛ gɔaa ɛ ŋuɛnɛ kä ca lɛl ɛ gɔaa ɛ ɣar tin del ca lɛl ɛ gɔaa ko̱rä mɛ cɛ ciɛ ko̱rä tëë kɔn ɛ ci wä ca ko̱r ca ɣar ɛ jɛ. Ci ku duɔth ni wä bi na diɛl kɛ kɛ di̱i̱m ba burä. Kä diɛ wä jɛ ba burä wä luɔny. Cikɛ bi mänɛ kɛ cɛ bi mänɛ nɛ ruel walɛ ɛ ba burä kakä jiɛ ri̱i̱kɛ ji̱ Pangak ba luɔt ba jɛ. Kɛ ji̱ Pangak la wä kɛ nä mäth ba luɔt kɛ duɔr ba ŋa̱c mi thäär na. Cikɛ nyuur rɔ di pa̱ny ŋuanä. Ca luɔt kɛ mi nan in thäär na kä ba burä kɛ mi nan la thar kɛ na tɛ̈t. Ca ca̱p rɛ jɛ. So ba rialikä. Jɛn dee lar yien ɔmɔ. Ca bi jiöni yɛ ba lɛl nɛ ba lakin ba rialikä gatdä. Rom ba nyuɔ nyuɔ kɛ kɔr juɔk ɛmɛmɛ. Biɛ dɔl ɛ ya. Any time dee kɛ rom. So ca bi jiöni yɛ bikɛ rom ru bi rom mɔl nɔ any time dee kɛ rom. But gatdä ca rɔ lɛ a jɔw kui̱ kɔn nɛ. Ciɛ juɔc bä ca rɔ lɛ a jɔw ɛn gatdä. Jɛ nan dee lar yien ɔ. Ɛ kɛl mi dee lar yɛ kɛ duŋ Pangak wu jɔw liŋ ni walɛ kä wu kuny kɛ kɛ tiaadɛ yi ba warɛga ni gɔrä cakɔ mɛ lɛl. Ɛ kɛl lar propaganda kɛn kɛ wen ba kulɛ wee ca duɔ lɛl kɛn ni wä thimɛ ca lɛl kɛn. Jɛ ni bɛ lar yien wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kui̱ Pangak mi thilɛ mi ca lɛl kɛn tɛ̈t. Ca muc ni kɛ katharɛ. Jɛ ni dee lar yien ɔ kɛ news ti kɔ lar kɛ wu kuny kɛ ruac lɔrä. Ɛ wiee na la wiee ni jɛn ɛ wiee na la ɛ ba mi lɛl ɛ Salva Kiir ɛ ba dan ŋut ba mi lɛl ɛ kac lɔrä ni. Ɛ rap tɛr ɛ rap tɛr ŋäcnɛ kɔn ji̱ Pangak ŋäcnɛ cian tɛr cuɔrɛ diɛɛr. Cian tɛr ŋäcnɛ bi nɛ diɛl kɛ kɛ di̱n tɛr. Thiekɛ kɔ ŋäcnɛ luɔt diɛl cuɔrɛ diɛɛr. Yɛn nuɔ̱ɔ̱r tiɔɔkiɛn kɔ la diɛɛr ŋäcnɛ cian diɛl ŋäcnɛ kɛ ɔ raliɛn. Di̱n ɛ raliɛn cɛ mi la di̱n raliɛn wä kuny bɛ rin kui̱ kä bɛ rin kui̱. Bikɛ rin kui̱ bikɛ rin kä ja̱a̱ŋ bikɛ rin cɔɔr bikɛ wä nɔ ŋäcnɛ luɔtdɛ. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n ba rialikä. Ɛ ŋuɛ̈ni Pangak ɛ bia nhɔk yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Ko̱rɛ mɛ ca tuɔɔk te di pacnɛ kɛ kɔr pay bi ben nɔ. Bia nhɔk yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal bi lɔc yun tɛɛth. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ kä ko̱rɛ ci tuɔɔk ɛn walɛ. Jɛn dee lar yɛ ɛn walɛ ko̱rɛ ci tuɔɔk. Kɛ kui̱ Panyijiar mi nan ci lar kä Panyijiar. Thaban kɛ gaat Panyijiar kä rɔ̱diɛn ca lɛl kɛ lel mɛ ci na guay thi̱n guay lɔrä. Thilɛ mɛ di̱i̱t mɛ thi̱n guay ni naath. Bä kulɛ ruac thi̱n walɛ kui̱ cumä ci na guac kä Panyijiar. Ci gaat Panyijiar cikɛ guac kä rɔ̱diɛn but ba ca nyɔk kɛ rialikä. Ku la guac na ɣöö in cieŋ bä cieŋ tian in cieŋ la guac yɛn bia gaak cɛ luɔ̱n ɛ wun in cia dak. So guac mi duun ti̱i̱t kä gaat Panyijiar kä diɛw jɛ ca rialikä. Kä mi ka rialikä walɛ mɛ ci na nyuur ɛ Panyijiar ba rialikä ruun. Bi na luc kä wun in ba lɛl di. Kɛ kui̱ ji̱ käny cɛr mi cä lar yɛ pan ɣöö dee tɔ̱ ka rɛy ruɔ̱p. Nɛy tɔ̱ ca wen ɛn bikɛ jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cɔal kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p cɛ mi ca ŋä ciöt kɛn inan. Ni ɣöö kuɛ guay karath ti yuɔr thi̱n wä tɛkɛ gua̱a̱ mi bi wekɛ. Dɔ̱ŋ ca puɔth mi kä mi ka̱lɛ bɛ puɔth ni walɛ yɛn a bial a wä kuɛn. Bikɛ jiɛn bikɛ wä kɛ rɛy ji̱ käny. Bikɛ wä kɛ rɛy kuëë minɛ ba duɔ̱ɔ̱p mɛ ba duɔ̱ɔ̱p dɔp mɛ ba päl kɛn. Bikɛ wä parak kɛ duɔ̱ɔ̱p minɛ jɔk mi ba duɔ̱ɔ̱p dɔp mɛ ba päl kɛn. Bikɛ wä pära kɛ jɔk mi according to information kä diɛw jɛ. Ca liŋ ɛ White Army rɛy ji̱ käny bä kä ca jiɛn message. Na pan kɛnɛ walɛ mɛ diɛw jɛ message mɛ ka jiɛ ji̱ ram na walɛ bɛ share. Kä timeline bia la wä guic ɛn wun ni ɛn message ca jɛ liŋ. Ya ŋa̱cɛ jɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r. La lat kɛ ni jɛ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱c jɛ ɣöö ɛ sad bɛ la lat kɛ ni jɛ. Ɣöö la tuɔɔk ɛ kä kɔn ɣöö canɛ jɛ ŋi̱i̱n nɔ ɣöö dee ni la tɛ̈r ni baŋ. Jɛ ni bä kulɛ ben thi̱n. Rɛy ji̱ käny bä. Yɛn ji̱ käny, mäni yɛn ji̱ Pangak, mäni yɛn ji̱ Bentiu, mäni yɛn gua̱thnikun diaal. Mi la go̱r ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱r cuɔn a baŋ la tɛ̈r ni. Ɛ kɔn jal a kuɔɔk kɛ cɔa a wä ca ŋu kuany la mapäth. Ca ŋu wuc banɛ ku yiëë ŋu di ŋu wuc cɔ dhol ŋa wä dhol ciënda. Tɔtɔ pal nɛ kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä mi di lar yɛn nu tɔtɔ pal nɛ kɛ. Mɛ ca raan kuany ca wä ram mɛ ca kuany. Banɛ biɛt ku te na ko̱o̱r. A te rɛ pa̱ny la duath kɔn kɔn canɛ ŋäc bä ram mi kuany kɛ mɔ. Dɔ̱ŋ a ram mi tekɛ liŋ kɛ kumɛ mi go̱o̱n bɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ kuɔth bi Nuɔ̱ɔ̱rä näk kärɔ̱diɛn. Go̱o̱n Nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱diɛn ɛ paydɛ kä tɛr ɛ paydɛ kä ja̱ŋ. So mi go̱o̱r nɛ jɛ wun nɛ nɛ ɣä kɔn ɛ banɛ gɔw kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Pal nɛ ɣöö ca ŋu kuany ci ŋu kuäär kɛ ŋu kuäär kuäär cɛ nyɛn very important. Ca i̱ kuany ji̱n mapäth, ca i̱ kuany ji̱n governor, ca i̱ kuany ɛn governor mi thil kumɛ mi thil yio̱w. Ɛn governor mi thil mɛ lɛɛlɛ. Ɛ cäŋ ɛ mi camɛ ɣɔk kä camɛ det bä cɛ mushkilɛ. Ɛn nɔ den ni jɛ päl mi ca ŋa̱ la kuany kɛ la governor kɛ mapäth den ni jɛ päl. Nɛnɛ wɛɛ kä yɛn ni kɔn tiakɛ movement ni. Ɛn wä bi na la kuanyi mɔ governor. Kä bi na la kuanyi mɔ mapäth bi cap kul ja bi cap yieth cɛ gɔaa. Kä yɛn muɛŋ kɛ tham kä yɛn movement ni. Movement diaal kɔn lät piny. Ɣöö la kuany raan. Bia lɛ kɛ lil ja̱a̱n mɛ la kuany raan kä te raan thi̱n. Raan mɛ ca kuany. Ka te na ko̱r jɛ tɛɛr ko̱r mi wä ko̱r wä thuɔ̱k. Bi raan wä mi go̱o̱r bi no̱o̱ŋ bia bɛ no̱o̱ŋ thi̱n. Ɛn wä bi wä mi kuany naath mi kuthi naath. Ɛ kɛ kɛn ɣɔk ti kɔn kɛ dee ti kɔn la cam kɛ ri̱ŋ ti kɔn la cam kɛ go̱o̱r bi dhun kulɛ cam ji̱n. Ɛ kam nan ɛn mi nan la cam mi ni jɛ lɔrɛ mi nan ŋut dɛ kärɛ ni gɔaa kärɛ ni gɔaa duɔ̱ɔ̱r. Ɛn wä ba na kueny guäth mi gɔaa mi bi dhɔr tekɛ mal. Kä bi dhɔr an bɛ gɔaa ŋut dɛ garɛ. Cuɔn la gak nɛ. Kɛ mi guɛc kɛ mi guɛc nɛ kɔn. Mi ci na dee kuɔth kɛ jɛ kuɔth ŋu dee ɛn dhɔr kään ni gɔaa ɛn ma päth ɛn ŋu ɛn wali ɛn jɔrɔl ŋu. Diɛl kɛ ruac lɔrä jɔrɔl mi thi yio̱w ma päth mi thi yio̱w. Mi ca mi ni nɛ kuan cam kɛn a ca mi ni dit cam kɛn a ŋu mi no̱o̱ŋ gak. Kɛ ŋu mi wuɔc kɛn jɛ thaat tu duŋ thilɛ wuɔc ni ti kɔn tekɛ movement ni la go̱r bi nuɔr ni. Ɛŋu wuɔc kɛ ram mi ca kuany ni walɔ. Kä thilɛ election mi lɛ ben. Ɛŋu diaar kɛn naath ɔ mi dan kuany kɛ naath. Ɛ kɛn movement ni kuany kɛ naath ɛ kɛn kɛ wä temporary ram bɛ te thi̱n. Mi dan la kuany kɛ naath mi dan mi lɛ na kɛl kɛ mi te na kɛl kɛ kumɛ te mal thi̱n. Yes, la kuany la gua̱a̱n te a i̱ wä thi̱n la kuany randɛ. Yes, bɛ te yio̱w bɛ kapɛ ma päth ŋa̱c kɛ jɛ. Lakin ni mi dan ɛ ci mal cɛ da̱k. Ɛn ma päth ni ti kuanyɛ ti kuany kɛ tɔ̱tɔ̱ na ko̱rɔ cikɛ ma päth ni gaar ca ma päth dhil nyɔk kueny dee kulɛ thi̱n ma päth mɔ. Ca ma päth dhil nyɔk kueny dee lat ma päth ni ti thi̱n. Ɛmɛni cäŋ in an ni ci ɔl ɛ te mal ba ma päth ba la wä gɛɛr mi ci mal mi ti thi̱n. Ci gar ma car bä raar ci na luny mal ɛ ba ma päth ni kɛn gar kɛn ji̱ organization. Lakin tädi mɛ wiaa na nyɔk ɛ cuɔm bia ram yɔr ram kui̱n ne nuɔr ram kui̱n ne ciaŋ nuɔr bia nyɔk ɛ juuk kuany ŋu. Ɛnɔni ŋu, ɛnɔni ŋu. Ɛ ilɛ ca raan ku no̱o̱ŋ bi na ku bi nyiey. Ka nɔnɔ gaar cɛ gɔaa kä yɛn nuɔrä gaar. Ni kɔ la nhɔk ɣöö bi nuɔrä ba rɔ nä cɛ gɔaa kä yɛn nɔnɔ. Rim gaat nuɔrä wunä bikɛ loc kä yɛn. Rim gaat nuɔrä ti a nä tɔ ciɛm ci na duɔ̱c piny kä pany i̱ jiarɔ. Wun rim gaat tɔ bikɛ loc kä yɛn. Inɛ kɔ la nhɔk ɣöö bia na kuɔth bi wä den wä nä raandä ɛ den wä nä ŋak ɛ woc kɛ ŋak kä te na ko̱r gaarä cɛ gɔaa ni cɛ kɛ nɔ gaarä. Cɛ gɔaa wunä. Cäŋ ni ŋä dee rɛ pa miaŋ jiö rɛ pa dee a kuany mi dee lo dee na jiö caŋ kuany kɛ ɣöö ŋa̱c jiö wun ni thilɛ muɔ̱ɔ̱n la ni jiö. Dee jiö na wä kɔn ko̱r first. Kɔaŋ tɛɛr ni ko̱r kɔaŋ ni guil ni juɔc juɔc kɛ kɔn juɔc kɛ na wun juɔc kɛ na wun juɔc kɛ na wun. Ka ni yin cia dee puɔc gar. Ni wä la juɔc kɛ na wun ba na juɔc kɛ thi̱i̱t ma ba na juɔc wun ba na juɔc wun cia dee puɔc bä dee wun kuany ni ma päth ni. Dee muc ni guɔ̱r päth ni na wä piny ma päth ni bi ŋu lɛl. Ma päth ba kuany bɛ ŋu lɛl kä te na ko̱r. Ɛŋu ca muc ni kɛ guɔ̱rɔ ba jiön ni ji̱n ma päth ci la mi ni ji̱n ga̱a̱c wun mɔ cɛ thuɔ̱k ba gram na mɔ ga̱a̱c wun ji̱n ram mi bi na käp. Ko ga̱a̱c ko̱r. Ŋu mi go̱o̱r kɛ na ma päth. Ɛŋu mi go̱o̱r kɛ na ma päth kä ti na ko̱r. Go̱n na ni wur ko̱r ci na go̱n na ma päth ci na go̱n ni politician ni. At this time rɛy nuɔ̱ɔ̱ri cɛ go̱o̱r kɛ politician ni. At this time rɛy nuɔ̱ɔ̱ri lar cɛ yiëë gɔaa. Cɛ go̱o̱r kɛ politician at this time rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r ni wun ko̱o̱r. Cɛ politician go̱o̱r. Dhɔr politician ba lɛl ŋu. Politician ba naŋ ni at this time. Tanɛ kɛ parliament mi tini. Tanɛ kɛ parliament bi duɔl wani. Ɛ yɛn i̱ burɛ wi̱i̱ duɔl bok jɛn ni yio̱t ca buɔ ni yio̱t puɔ̱ny ni pa̱ny ca buɔ ni te di pa̱ny. Ɛ ji̱ käny ca waŋ ɛ ma peth buut ni kä. Ma peth mi thil kɛ na thil kɛ wi̱c bi wä ni kä ma peth bu ŋa̱a̱n ti wi̱i̱ ruac kɛ politic. Ka nɔnɔ ka lɛ a jɛ lɛ päl yɛn ji̱ organization ni ka rɛ liɛpɛ ni yɛ lɛ a jɛ lɛ päl. Cuɔrɛ nuɔrɛ cuɔrɛ kɛ näk kɛ politic lɔrɛ ca wä ŋa̱a̱ ji̱n ma peth thil mi yɔlɛ ma peth. Te ni ram mi mɔ kuäär kuäär mi mɔ kuäär dee ni jɛ ni ba ka̱m lät cɛ thuɔ̱k. Ka thilɛ ma peth ka rɛ. Cuɔrɛ du lɛ jɔk kɛ näk kɛ kui̱ mi cɔalɛ ma peth mi thil luɔt. Ma peth mi thil maktab. Ma peth mi thil na thil cap. Bi la ma peth thil ji̱ na thil ji̱ cap thil ji̱ maktab. Thilɛ pakanɛ thilɛ duel wal ni pakanɛ katɛ duel wal katɛ bi la ma peth lɔrɛ. Ma peth thilɛ pakanɛ thilɛ car thilɛ thurbil thilɛ ajɛlɛ. Nɛ ma peth thilɛ mi yal talpon bi la ma peth lɔrɛ. Ɛŋu ci lip ni wo ɛn dhɔr bärɛ jɔl gɔy buk rɔ la ma peth ɔ. Mëë ci cikɛ mëë ca lɛl ɛ ma peth ɛ ca kuany kä Nasir. Mëë ciɛ ŋa̱c ca kuany kä Nasir kä ci Gatluak lɛ but ɛ ŋän ŋuɔ̱t ɛ ci Gatluak cɛ wä gaar ci na bi lɛ gaak kɛn ɔ. Gatluak jɛ ku ŋur Gatluak lɛ wä jɛ ku tëë kuɔrɛ na ci lɛ gaak. Ɛn ni jɛn ciaŋ nɔnɔ. Mëë ca lɛ ji̱ käny den ji̱ nyuɔl ni kɔn wä tiɔɔkiɛn. Mëë a ci ŋa̱c kuany a yuc a kuany di na la juey mëë ca kuany ni ŋä ɛ cuɔ̱ŋɛ. Ji̱n ram mi cieŋ kuac jɛ wee cuŋni ɛ ŋa̱ jɛ la̱t ko̱ te pa̱ny te na ko̱r. Ŋän wee cieŋ a bi gua̱a̱l ɛ ben wee bia̱a̱l ɛ nyɔk ɛ moc. A jɛn la gɔaa nɔ garɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä cuɔ la wee a jiɛn wee ma päth ma päth ma päth a cunu. Ɛn wal jɛ ma päth. Ma na jɔrɔ ko̱r ko̱r jɔrɔ thɔw go̱o̱ri jɛn politic jɛ jɛ. Ma ji̱ really politician mi gɔaa ɛ ko̱r jɔrɔ thɔw bi ɣɔɔ te mal bi ɛ wee jiɛ ma päth. Why not cɛ i̱ bi leny. Mi cɛ ca ji̱ wä bi la ma päth kɛ bi la governor kɛ bi la wazir cɛ i̱ bi leny thi̱n kua bɛ i̱ leny thi̱n. Thi̱n ji̱ bi ruk wi̱c kɛ na pär kaŋ na ŋam dee ŋa̱c pär kaŋ dee la bi la wazir kä cɛ bi la wazir. Tɛn i̱ ŋuan ŋa̱c inɔ do̱ŋ kɛ dee la wazir ni kɛn lakin ci cu bɛ na pär kaŋ. Kɛ wä di kɛ wä bandɛ gua̱c cak ni jɛ bɛ la wazir kɛ jɛ ram. Cu la wi̱c yɛn ɣöö kɛ la mi ca ŋuɔ cɔl ca ŋuɔ gɔr warɛga ca gɔr ɣän ma päth kɛ te na ko̱r ma päth ŋum wi̱i̱ lät. Kɛ ji̱n governor ŋum wi̱i̱ lɛl ɛ governor ni kɛ ŋum wi̱i̱ käp. Kɛ ŋa̱a̱n ti wurɛ thil kɛ kɛ na te ni dee ni thi̱n te ni cap thi̱n ŋi̱eec ni na bok ni kɛ ni ciaŋ. Biɛ bo̱o̱n te ya̱r ca kɔc la ma päth dee pa̱ny bi riɛ bo̱o̱n te ya̱r dee kap cuɔ̱ŋ kɛ Nasir kɛ bo̱o̱n te ya̱r dee kap cuɔ̱ŋ kɛ Pangak. Mɛ ya kɛ mi ca yot bo̱o̱n bi riɛ bo̱o̱n te ya̱r dee kap luɔ̱ŋ kap cuɔ̱ŋ ji̱n ma päth ti kɛ raar tɛ mi di lat. Cäŋ ni kɛl ciɛ luɔ̱ŋ kɛ länä. Kɔn man rɔ̱dan kä wun nɛ kɔn banɛ lɛt kɛɛl di. Banɛ tɛɛr ni ko̱r ko̱r jɛn te ni jɛn nhiam tɛɛr nɛ ni ko̱r ca ni tuɔɔk ko̱r. Then bi siasa nyin kiɛn wä kan bi ram mi go̱o̱r siasa bɛ wä kä siasa. Bi ram mi ci siasa go̱o̱r bɛ wä nyuur bɛ wä bɛ dɔɔr dee kɛ bɛ wä bolith mi ko̱r thuɔɔk jɛn wala dak ni wä ni SPLA mɛ mi dan mi te na dɔɔr. Ba kä bɛ da̱a̱ŋ ŋɔak kä Juba mi na ben Juba cuɔ na kul bi tendhim kä Juba tendhim cuɔl wä ca rɛ lil. Bi na tendhim wä lɛl cäŋ kɛl canɛ wi̱i̱ nɔ cäŋ kɛl canɛ gɔ ba tendhim ba lɛl ma päth kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋu kɛ David Mɛy kɛ nyama kä ca lɛn tɔ diaal tɔ walɛ canɛ wi̱i̱. Kar can dee ŋuan lɛ tanɛ ko̱r. Yɛn ni kɔn in go̱rɛ politic please mi ca yɛ gɔr in politic kɛ puc. Politic cɛ wä na cie muɔrä. Politic cɛ wä na cie muɔrä kɛ position ba kɔ lɛ wä ŋin takɛ daal bä na ni ko takɛ na please. Lueek ni ji̱. Ji̱ ram mɔ mɔ yɛ kuany kɛ Pangak. Ɛ wä na gat Pangak ɛ ca ŋu wuc please cu yɛ nhɔk. Ɛ ji̱ kumɛ kueny yes ji̱ kumɛ dee kɛ kuany. Ɛ ji̱ kumɛ dee kɛ kuany dee kɛ wee yee nɛ ca ma päth ŋu ŋu ca gɛr ca ma päth ŋu kuany kɛ ji̱ kumɛ tɔtɔ kɛ nɛ kiɛɛr kɛ ɣöö nhɔk kɛ ni ko̱r inuɔrɛ. Yes nɛ kiɛɛr dee nɛ kiɛn cɔl dee ki̱i̱r dee rɛ ma päth pany jiar cɔl dee ki̱i̱r dee rɛ ma päth. Lakin kɔn ji̱ raar ti kɔn mi yal ma päth mi go̱r kɔn mi cɔl kɔn go̱r kɔn ɛ wur ko̱r. Canɛ go̱r nɛ ma päth go̱r nɛ wur ko̱r. Ma päth banɛ wä lɛl ŋu. Guɔ̱n ni wur ko̱r canɛ guɔ̱n ni ma päth. Thilɛ politic mi go̱r kɔn go̱r kɔn wur ko̱r. That's it. Ɛn kuäär nan cietan tekɛ rɛ ma kanɛ garɛ kanɛ dämanɛ la la bɛ ma päth. Jɛn ga̱a̱c rɛ pany wula la bɛ ma päth kä Nasir. Jɛn la la ma päth jɛn kuäär ko̱r rɛ pany jɛn la go̱r kɛn nɔ. Ɛn ji̱n puɔ̱nyni bi wula kuäär ko̱r ci bi la nɔŋ ŋän ma päth bi la nɔŋ ŋän kuäär ko̱r cɛ thuɔ̱. So mi derɛ yɛn nuɔrä kä tha̱a̱ŋ nuɔrä tɔ̱kiɛn ti kɔn kɛn tekɛ mɛc kɛl ciɛ mɔ ci tuɔɔk kä pany jiarɔ. Please dämaar kä nyimaar. Go̱r nɛ jɛ ɛn wun nɛ cuɔnɛ violent cuɔnɛ kɛ support kä kam mi dan kɔn nuɔrä. Ɛn ɣöö banɛ rɔɔdan pär kɛ näk lɔɔrä kɛ ti thil kɛ kä kɔn. Ba ram pär näk lɔɔrä kɛ ti thil kɛ kä kɔn cɛ gɔaa. Nɛ ŋän cä jɛ support. Ɛn ɣöö banɛ rɔ pär kɛ näk lɔɔrä kɛ mi thil kɛ cä yɛ go̱o̱r. Jɛ nan dee lar yɛn wɛ̈n mɔ wä nɛnɛ mi thil kɛ cuɔr cuɔn baŋ cuɔn jɛ support. Jɛ nan dee lar yɛn nɔ ɛn wä nɛnɛ mi yalɛ Mapäth thilɛ mi yalɛ Mapäth ŋuɔn tanɛ ko̱r ti kɔn mi yalɛ Mapäth. Wur ko̱r, yes. Mi tɛkɛ wur ko̱r mi yanɛ jiɛ ŋa̱k, kulɛn kɔn a li̱t cɛ min te kaŋ ma kanɛ. Kaŋ li̱t kɔn. Ɛn a te ko̱r kam lɛɛrɔ. Kalas kaŋ cɛ te ko̱r, kɛ jɛn ga̱a̱c ko̱r. And then ŋa̱k, kä bi darɛ. Kam te na ko̱r, ko̱r wä mi cɛ te ti la bä bikɛ la dähi. A jɛn in go̱r kɛ nɛ idarɛ nɔ. Idarɛ ba kuay ŋan ga da̱a̱ ŋɔa cɛ thuɔ. Min dee lar yɛ, cuɔn ji̱ nyɔk kɛ nyɔw. Ɛn wä nɛnɛ tɛkɛ Mapäth banɛ gaathin. Cuɔn nyɔk kɛ nyɔw. Tɛ mi cɔalɛ Mapäth, cuɔn nyɔk kɛ nyɔw, tɛ banɛ gaathin mi yalɛ wä ca Mapäth kuanyɛ organization mɛnɛ. Yɛn organization nɛ, dee lip, yɛn gaat nuɔ̱t kɔn tekɛ organization nɛ. Cäŋ ca ji̱ wä kuanyɛ ji̱ nath, kɛ ca ji̱ wä kuanyɛ IO, kɛ ca ji̱ wä kuanyɛ wur in cɔalɛ Cuɔl Gäk, kɛ ca ji̱ wä kuanyɛ wur in cɔalɛ Duet Tut. Pili dee jiɔni jɛ la jiɔni jɛ i̱ ŋän ca kuany la Mapäth duerɛ yɛ Duet Tut ŋut ɛ Mapäth te ni kɔn ko̱r. That's it. I̱ kuany ɛ Gatduel nɛnɛ Mapäth bi jɛ Gatduel yɛ nɛnɛ thil ca nuŋ Mapäth nɛnɛ ŋän wɛ te ni na ko̱r. That's it. Jɛ ba lɛl ni jɛ nɔ. Ɛn organization kɔn kɛn 31 organization kɔn wɛ la kuany ran ca jɛ Mapäth bi jiɔni thil ɛ Mapäth te ni kɔn ko̱r la naŋ ni ŋä wä bä wä nyiŋ na jɛ thuɔ. So jɛn dee lar yɛn wɛn dee cum ni yɛn diaal ti kɔn tuɔ piny. Cuɔnɛ kɛ nyɔk kɛ nyɔk bikɛ tuɔ kɛ gua̱n tɛ̈r. A jɛ lär kɛ cikɛ lär, cikɛ lär ram mi ci tɛɛr kɛ nuɔr, lär ram mi tɛɛr kɛ nuɔr. Ko ram mi ci tɛɛr kɛ nuɔr ti cikɛ lär, mi ci tɛɛr kɛ nuɔr, ci ka nuɔr dee wä nä. Kä Panyijiar, ci ka nuɔr dee wä nä, kä Nasir, ci ka nuɔr dee wä nä, kä Pangak, ci ka nuɔr dee wä nä, rɛy Lɔkä, cikɛ dee wä nä, kä Lic, cikɛ dee wä, ci kɔn di ka nuɔr nä, mi ji̱ ram mi ti kɛ lɔc mi nɔ wä nuɔr. Ma ji̱ nä ŋän bä nuɔr bä kɛ ruac. Bä kulɛ nä bi ruac ni ŋa̱nä. Kukɛ nä group mɔ, ɛ ŋa̱n di bi kulɛ ruac. Kukɛ nä cie nyaŋu, kɛ ŋa̱n di bi ruac. Example, ku jiɛn ku ka wuɔr wänä, kɛ ku jiɛn ku lak wänä, kɛ ŋa̱n di bi ruac. Ayɔ kuany cäŋ kɛl, ɛ kuɛ ruac ɛn Pangak kɛɛliw, ŋa̱n di bi kuɔ ruac. Kɛ di kɔn ni ci nɛ kiɛn nä, kɛ di kɔn ji̱n bi ruac nä kɛ. Bi di nä ni naath, kɛ di lɛ ni naath kɛ ti gɔw. Di nɔ ni mal rɛy kam community ni kɛ di bä nä ni community. Kä mi bi ni bay kul nhɔk di community. Mi wi̱i̱ cie mi wi̱i̱ na wä tɛ ti di kɛ cie nyaŋu kɛ cie marä. Ti di kɛ cie marä cie nyaŋu. Ey ŋän ŋän wur cie nyaŋu. Ey ŋän ŋän wur cie nyaŋu. Mi wi̱i̱ na wä tɛ nɔnɔ bay kul nhɔk kul ruac ni cie muɔrä kɛ ruac ni kɛ nuɔrä kɛ ruac ni kɛ ji̱ dhɔr kɛ liw. Kɛ ji̱ kua kuany la Mapäth kä Pangak. Bi ruac ni lak diaal. Mäni thiäŋ. Kɛ bi ruac ni thuk duël luŋ kä ruaadɛ mi ca cɔl i̱ cie nyaŋu. Ma kun a la wä näk kɛ jɛ mɔ. Ɛ ji̱ kua kuany kä Wulaŋ. Bi ruac ni ji̱ Wulaŋ diaal. Kɛ bi ruac ni thuk duël luŋ kä ruaadɛ. Ji̱ kua kuany kä Nasir. Bi ruac ni ji̱ Nasir diaal kɛ bi ruac ni thuk duël luŋ kä ruaadɛ. Ji̱ kua kuany kä Maiwut. Bi ruac ni ji̱ Maiwut diaal kɛ bi kuany ni thuk duël luŋ kä ruaadɛ. Ma wi̱n a kulɛ kuɔth. So yɛn ley mi cɔal ɔ bi na kuɔth jiɛkɛ. Kuɔrɛ jɛ nyɔk. Yɛn movement ti kɔn la nhɔaknɛ ɣöö bi nuɔɔrä nä, please tëë dun rɛy nuɔɔrä. Yɛn movement ti kɔn la nhɔak bia nuɔɔrä bia kɛ nä, wun cuɔrɛ jɛ nyɔk län ni yɛ kɛ nɔ. Ci nɛ bi nhɔk kɔn tha̱a̱ŋ nath ti kɔn. Ci nhɔk nɛ nuɔɔrä, ci nɛ bi nhɔk nuɔɔrä kɛn ka nä. Ba na nä jaŋ, bia rɔ bi nyɔk nä run, ba na nä tɛt, bia rɔ bi nyɔk nä run. Ba rɔ kulɛ wä nikä. Ŋu la nhɔk ba yɛ kɔk mi dun ti rɔ. Ran di la kɔak kɛ nɛ ma Mapäth di yɛn nä. Nɛ Mapäth mi thi duɔr di yɛn nä. Di la kɔak kɛ Mapäth di na wä nä. Bä lac kuɔr mi nä na yak kuɔr mi nä na kuɔr mi jiɛn kuɔr mɔ. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Kuɔr mɔ kuɔr mi jiɛ, kuɔr mi näk na kɛ jɛ, kuɔr mi jiɛ. Kuɔr mi näk na kɛ jɛ, ciɛ kuɔr mi gɔaa. Yɛn ni kɔn video mi naŋ jɛ cuɔpɛ jɛ kɛ piny kɛ garä kɔn piny wo. Kuɔr mi näk na, mi näk gaat nuɔr ciɛ kuɔr, ci ji̱n ɛ kuɔr. Mi näk gaat nuɔr ji̱n ɛ kuɔr. Lakin mi näk ni a duɔ ji̱n kuɔr. Mi näk ni a du, ɛ wi̱i̱ yieth ni a du, ɛ ji̱n kuäär. Mi näk ja̱a̱ŋ ɛ ji̱n kuäär, näk tɛ̈t ɛ ji̱n kuäär, näk a du ni kɔn diaal ɛ ji̱n kuäär. But mi kuun ni wun nɛ, ɛ bä näk ni ka nuɔr ci ji̱n kuäär. Kuäär la bi kän ni naal. Leadership la bi lead ni na, bi na tekɛ ti gɔw, jɛ leadership ni dhɔran ni wä leadership cɛ wä bi na wä na. Mi ca ilo ca ilo. Nɛ kɔn mëë dan ni ca ciet dan ni cual ɛ Carmel kɛ cual ni mëë ca lo kä na wä na. Kä America mɛ kä na wä na wä ni. Mëë ca tua̱a̱ mëë ca lo̱ mëë cɛ cuɔ̱ŋ mëë dan kɛ cuɔ̱ŋ ɛ jiök bia lo̱ cɛ rɔ bi nyɔk cuɔ̱ŋ cɛ bi win. Guɛlɛ jɛn cɛ pel. Ɛn Trump ca juuc cɛ cuɔ̱ŋ ɛ dan ɛ Biden ca juuc kä na nä. Cuɛ jiɛn wee nyuur ciën ɛ cuɛ rɔ nyɔk ben kɛ second term cɛ bi cɛ ruëëc in tädi. Hillary Clinton ca juuc. Ɛ Trump mëë dan kä na wä nä. La juɔc kä raan kɛ ɛ raan ba i̱ jiɔ ji̱n ca i̱ lo̱o̱ naath bi wä nyuur cäŋ bi lɛ rɔ lɛ wä nyuɔth bi rɔ rialikä bi rɔ ca lo̱o̱ bi wä rialikä bi rɔ nyuɔth ben. Ko̱n na ca i̱ dee lo̱o̱ lɔɔrä. Lakin mi te na ko̱r ca na gɛr. Na la gɛr kɛ kɛ mi ci dhɔk kul te mal ba kul wä ŋa ma päth ŋa ma päth te ɣɔk mal. Lakin dhɔr mi thilɛ mal mi te na ko̱r thilɛ siasa mi dee kuany la kuany ni dee ni. Manthik amaliyat thilɛ mi cɔal ma päth ma te thin kä manthik amaliyat. Jɛ kuën yiëë gɔaa. Manthik amaliyat kua̱r kɛ kɛ kua̱r ɣalä. Yɛn movement ni yɛ lɛl muc tips mi tɔt yɛn movement ti kɔn tia kɛ movement ni. Ca politician ca la kuany kɛ kä time ko̱r la kua mi ti kɛ movement la ni politic ciɛ la ni wä tɔk organization mi dee wä lim raar ci mi la kɛ SPLM IO, SPLM, SPLM, SPLA. SPLM mëë da la wä lim ni ŋɔa raar kɛ wɛ duɔl mi tɛ duɔl ti wä na thin. Lakin kɛ nɛ kɛn kua̱r kɔn te kä SPLA. Kɛnɛ kɛn kua̱r kɔn te kä SPLA, kɛnɛ kɛn kɔn te kä SPLM. Mi daal William Nyuɔn te kä SPLM, Garang te kä SPLM, te kä SPLA kä sakir ni. Jan tekɛ ko̱r, mi ca kɛ cɔl piny, ba kɛ cɔl kä amaliyat, bi raan ben, bɛ biɛn, bɛ kakɛ bɛ wuc, bɛ wä guɛ duɔl tɔ wɛ thin bär bɛ nyɔ jiɛn bɛ lo̱c amaliyat. Thilɛ ram mi diri mɛr col, ɛmɔ politician, rɛy ko̱r. Ɛn raa la kui̱ŋ ni bi̱i̱dɛ bɛ wä ko̱r. Mi ko̱r kulɛ thuɔ̱k bi wä kul te, bi wä kul te wä cä kakɛ, cä kakɛ, kakɛ cä wä thi̱n mi dan kɛ wä go̱o̱r jɛ gaarɛ. Ŋän politician, cä go̱o̱r kɛ kakɛ, bä nyuur cäŋ. Ŋua gua̱a̱lɛ jiɛ waŋ lɛ wä kuany na, bä wä thi̱n wian mɔ di cuɔ̱ŋ thi̱n. Gaarɛ go̱o̱r jɛ wian, cɛ lot ji̱ te pac, wa gaarɛ bɛl wä nyuɔ̱c jɛ cäŋ kɛl. Mu lɔ ji̱ te kä bi duɔ̱r jɛ biɛ jiɛ mi di̱i̱t mi gɔaa, mi ba i̱ nhɔk nak nhok mi di̱i̱t. So kɔn, te na ko̱r, ji̱ nyɔak kɛ luŋ yiëë gɔaa, yɛn Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn te wä ni mɛ, te na ko̱r. Yeah, I know, I know, I know you come late, Bol Chok, you come late. If you come late, tɛkɛ rɛw, ti ci tuɔɔ, ci na nyieny, kä kui̱ pan ka kui̱ mi, ci tɛ̈t kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nyieny, ca tɛ̈t, ca kɛ nä, kä ca meckiɛn käp, kä ca meckiɛn käp. Kä ca kä käm ni dey. Mi ci gari jɛ ŋa̱c wä dɔ̱ŋ dee tayar ji̱ bɛ bok ci gari jɛ nyɔ ti jɔw. And then gari nyɔ ti jɔw kɔ dua dui gui gui dɔ̱ŋ dee kɛ bɛ bo̱o̱rɛ idhɔar ci gari nyɔ ti jɔw, but ca kä mɛ kasarat. Ka mɛ ni kɔn kasarat mi wia kui̱ liɛŋ ni walɛ kä ni ca ti kɔn kɛn yɔ kin gɔr jɛ kɛn ca na nɛ kä pan gak ɛ kac kä kɛ. Thin di a nɛ kä pan gak. Mi te ni yalɔ ni yɔk yalɔ ni gan wä ti kä kɛɛl. Te ni yalɔ ni jɔw ti wa thur kɛn te a ni di a kɛn tekɛ piny kɛ gan wä ti kɔ yalɔ ni ca lɔ ni jɔw wɔ kɛn. So thilɛ ga, thilɛ diaal kä White Army, kä thilɛ diaal kä di na iwu, thilɛ diaal kä thin. So ca kä mi wujum mi gɔaa, ca mi kathara kä tuŋɛ. Ɛ kɛl nɔnɔ, ca kä mi kathara mi gɔaa, ɛ garɛ kɔn, ca kä mi ko̱r yuɔr ni mi gɔaa lɔŋ. Jɛn di kuɛn yɛn ɔ, jɛn first news kɔ lar mi nan. Rɛw dɛ min dɛ diɛn, ɛ wun nɛ tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Panyijiar, ci gaat Panyijiar, ci gua̱c kä rɔɔdiɛn gaat Nuɔrä, ci te ni ci duth piny, but jɛn wun nɛ diɛ wä jɛ, ba kap thia̱a̱c ji̱ Panyijiar ko gat Panyijiar ŋa̱c kɛ ŋɔak kɛn. Kä mi no̱o̱ŋ kɛ kɛn mɔnɔ dhak kɛ kɛn tanzimat tëë kɔn ti, tanzimat ti la buɔt kɛ ca ma päth gɛr, ca ma päth kuany, ca ŋulɛ kɛn kɔn muɔc kɔn ɣiri. So jɛn kualɛ kuŋ lɛ bi ji̱ kɔn ruac thi̱n kuan a la cum kä ɣöö pal nɛ politic. Ɣöö te ŋa̱c a kuany kä politician ti kɔn politic mi go̱r kɔn tini kɔn ko̱r. Go̱n nɛ wur ko̱r, canɛ go̱n nɛ ma päth nɛ. Go̱n nɛ wur ko̱r. Thilɛ politician mi go̱r kɔn ma päth, no. Go̱n nɛ wur ko̱r. Wur ko̱r mi te piny kɛ na kɛl te ko̱r. Ɛ jɛn wur ko̱r, ɛ jɛn ram mi nan bin bi ruac kɛ naath. Cu nɛ iti kɔn te politician nɛ, ɛ kɛ li̱p kam lɛɛr. Cäŋ nan ci ɔ te mal, ba kä bä muc gua̱th. Ɛ jɛn an message lat ɛ gan wär diaal nɔnɔ. Kɛ wä mi ci tuɔɔk Panyijiar, cɛ mɛ gɔaa. Ɛn wä dee na gat Panyijiar diɛn dee diɛn ruac ma cɛ gɔaa. Nyan ci tuɔɔk Panyijiar, cɛ mɛ lo rɔɔdɛ, mem ca kap thiak cɛ ku gɔaa. Ɛ rial kä kɛn ji̱ Panyijiar ka mɛdiɛn, kä rɔɔdiɛn diɛ wä jɛ, cɛ gɔaa ɛn te di mɛ. Ɛ kɛl ɛnɔ. Kui̱ ji̱ käny wänɛ mɛ, tɛkɛ nɛy ti lap ji̱ tɛ̈ran, lap ja̱a̱ŋ, ca duɔ̱p min cɔal dɔmɛ ca päl ɛ kɛn, then kɛn wä kɛ jɔk ɛ minä. Kä bana ma jɔk ɛ minɛ nɛ kɛn, kɛ rɛy dhɔaar thɔŋ mi. Jɛn kual lar dhɔl kä ca liŋ a dhɔl bä, kä dɔŋ ciɛ liŋ, kä dɔŋ ciɛ kuɛn, Tɛkɛ message mi an share kam ni kɔn mi a thin mi a share na kam ni kiɛn. Mi kä riɛ jɛ kä biɛ dɔŋ bɛ post ni walɛ bä gar bä na jɛ lɔ thin mi bɛ post ni walɛ. Bä group thiec ma kɛn ba post bɛ ku post ni walɛ. So bi na wä kɛ jɔk mi nɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ kɛn bi wä jɔk mi ba na kulɛ pärä kɛ jɔk mi kɛn. Ci duɔ̱ɔ̱p inan ca dee wee kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔm mi dee wee kɛ ca kä ŋa̱c thi̱n dee kɛ ben dee kɛ ca ŋa̱c kɛn wä duɔ̱ɔ̱p jiäkɛ. Cikɛ wä kɛn bikɛ wä kɛ jɔk mi. Jɛ na kɛn ni da̱ŋ diɔ̱k ci kɔn latdä ɛn walɛ mi. Ko̱r Pangak inan ci gaat ni kɔn canɛ win thi̱n, gaat ni kɔn ca ma ca adap lɛl kɛn. Ko̱r nan te kä ko̱r nan in te kä Panyijiar mi ci na rɔ dee na thi̱n, ci na na thi̱n mi tɔt, but ca rial kä gaat nuɔrɛ, gaat nuɔrɛ kä rɔdiɛn, but ca rial kä. Duŋ Panyijiar kɛ gaat nuɔrɛ, but ca rial kä. Ɛ jɛn duɔ̱p in dee kuɛn ni jɛ nɔnɔ. Cu rɛy dhɔaran ɛmɛ kɛɛliw, ŋotdɛ, yio̱r ca kä bo̱, cɛ confirm ca kä bo̱ ŋa̱rɛ yio̱r, ba thilɛ kasarat. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ. So ti diaal cikɛ tuɔɔk kɛ rɛy juɔkä mɛmɛ kɛɛliw. So ba raar ba bi lar yɛ ko̱r Pangak gɔaaɛ, mua kac wä kac raan walɛ ca wä ci ni nuɔrɛ na, ya nuɔrɛ na ci ruac tiat. Dɔ̱ŋ bi kui̱ raar wä bi kui̱ raar bä wä ya na na ya na na wä kui̱ na walɛ ca na lel na cam lel ya kac lɔr. Ɛ propaganda kä wä cam cuɔr, cam cuɔr, cam cuɔr ŋukä. Cam cuɔr walɛ bɛ ŋuan bɛ la cam cieth kä jɛn gat yɔal lɛ wä kui̱. Bɛ la cam cieth ni walɛ cɛ bi la cam cuɔr. Ɛn cuɔr yɛ nan bɛ la ni nyin gool. Cuɔr tɛr nan bɛ la ni nyin gool. Yɛn jɛ gɔaa yɛn nuɔrä. Cuɔr tɛr nan, cuɔr nan tɛ kɛn tɛr bakɔ jakä nyin gool. Ɛn cuɔr tɛr nan wɛ amɛ bi benä bɛ la ni nyin gool. Bɛ wä cam ni ŋɔa dɛr kueer. Bɛ la li bɛ ni ram wä, bɛ la li ram wä cuël bɛ cam jɛn bɛ la nyɛn cuɔr tɛr nan nɛn. So jɛn dee lar yɛn wɛnɔ, ci time dee cɛ thuɔk in ci lar yɛ mi nan, bal lɛ jiɛ run wä tekɛ news wa dee lɛ nyɔk bɛ rɛc bä kɛ lɛ nyɔk kun yɛ run. Imal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl.